Koj mus dab tsi mas? Es tsis caij tsheb los? Ib leeg xwb los? Es koj tsev nyob twg mas? Cov phooj ywg na, tij sawv na, tus phooj ywg no nws los ko taw phab nram Hà Nội los no ces hnub no kuv lam tuaj teb no thaij ua si no kuv pom nws ces nws tib ko taw auv tav tiag. Tsis muaj nyiaj ces lawv muaj nyiaj huab tas ces kawg los ko taw li no xwb na. Es koj yuav mus lawm qhov twg tam sim no? Tej zaum kuv yuav mus lawm no tso tshab tid. Kuj tsis paub thiab, lam mus saib tias zoo li cas na. Cov phooj ywg na, nej ntsia na, tus kwv tij no na, nws mus ko taw kiag kiag li xwb. Kuv nyob rau hauv lub nroog no. Mov los, txhob ntshai. Tom tsev tsis tau muaj neeg ua mov tab sis kuv mam li coj koj mus tim lub hab ntawd noj. Kuv mam coj koj mus tim no. Nws tsis deb ntawd, nyob tim lub kheej ntawd tom ntej ntawd. Hnub no thiab ob hnub tsis tau mov nkag plab. Lub npe xias me dej no lawv muab nyiaj huab tas rov los xwb. Li ntawd koj los es thaum tsaus ntuj koj pw twg na? Tsaus ntuj mus mus ces thaum yus sab ces yus pheeb ntawm tej ntug kev xwb las. Cov phooj ywg na, thiab ib tsoom tub ntxhais hluas na, nej cov yuav mus nram nroog Hà Nội ua zog na yom, ces nej tsis nqhaj tau na, vim rau qhov tias muaj cov lừa đảo los ntau na. Tus no ces nws kuj tias mus nram nroog ua hauj lwm no ces lawv muab nyiaj huab tas ces nws tsis muaj nyiaj ces nws los ko taw na, nws los ko taw los no, yog tej qhov pov tswv tim tuas tas daj tas mus kev. Yog ntshe zoo li kuv tso lawm xwb. Peb nyob pem lub hiam Xis Mas Kas na. Li ntawd pem puas deb na? Nws tsis deb thiab, 100 tus koob lis xwb ces mam li coj koj mus tod nrhiav mov rau koj noj tas tso. Kuv los tsis tau mus dua thiab kuv tsis paub thiab tab sis mam li coj koj mus tom lub hab ntawd ua mov rau koj noj tas tso. Kuv mam li muab tsheb rau koj mus. Ces them tau koj mus txog pem nej lub hiam Xis Mas Kas lawm na. Tsis ntshai tsis ntshai li, kuv mam li hais. Coj koj mus tim lub hab ntawd noj mov. Kuv coj koj mus tim lub hab, tim lub hab siab siab no na, tim lub hab siab siab no noj mov. Lub hab tid ces tsis yog kuv lub tab sis yog kuv tus phooj ywg lub xwb. Nej tus nram nroog tej neeg sib sib ua zoo saib na. Muaj tus sab muaj tus sab. Tus no los. Coj koj mus tim hab ntawd noj mov tas, coj koj da dej mam xa koj pais mus tsev. Ua cas yus cov kwv tij Hmoob ces yuav kwv tij Hmoob yuav tsum sib pab. Kuv yog Hmoob nyob rau lub nroog no kuv yeej tsis dag koj li. Tsis ntshai tsis ntshai tsis ntshai. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg na, yog leej twg xav hais tias yuav mus nram nroog ua hauj lwm los sis mus rau lub nroog twg no yom, yuav tsum ceev faj tus kheej thiab ceev faj lawv tej nyab laj los tej tsheb. thiab nyob nram nroog no na. Thaum yus ntsia tsheb ces yus txhob maj muab nyiaj siab rau ntawd, them rau ntawd na, ces yus mus txog lub chaw mam them rau ntawd. Ces txhob maj maj muab rau ntawd na, muab rau lawv tas ces lawv, thaum yus nyob ntawd tos ces lawv mam rov los tos yus no ces lawv mus lawv ncaj nraim na ces lawv tsis tau tos yus. Ces no yog ib qhov kev kawm rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg cov uas tias tsis tau txaus 18 xyoo los txhob maj mus ua zog thiab. Cov tias txaus 18 xyoo lawm tsis tau tsis tshua tau paub ces mus ces yuav cov uas txawj thiab cov ntse coj mus na. Tsis li ntawd nej mus ces nej pawv yam xwb los ces nej yuav zoo li kuv no na. Ntawm no yog peb lam thaij ib qho kev kawm coj los saib ua qhov ua si xwb. Tam sim no hais no kuv xav zoo li kuv thiab. Ces ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab na. Nej ho los pab los caum rau lub kênh hais tias Zoo Xyooj Channel no yom, nej pab los tiv tas thiab pab los saib, ho pab los txhawb nqa rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na.